Shakespeare. Hélas, hélas, faut-il qu'une laine glacée ternisse le front pur des maîtres glorieux? Faut-il qu'ici-bas les dieux de la pensée s'en aillent tristement comme les autres dieux? Shakespeare aujourd'hui, les sublimes merveilles font frapper sans émoi les humaines oreilles. Ces temples déserts et vides de clameurs, à peine trouve-t-on quelqu'un d'orateur. Albion perd le goût de ces divins symboles. Hors du vrai par l'ennui, les esprits égarés tombent dans le barbare et les choses frivoles parlent plus haut au cœur que les chants inspirés. Et pourtant quel titan les célestes flammes alluma comme lui plus de l'immonde hiver. Quel plongeur, en trouvant du sang les flots amers, descendit plus avant dans les gouffres de l'âme. Quel poète vit mis au fond du cœur humain les sombres passions, ces reptiles énormes, dragons impétueux, monstres de mille formes, se tordre et s'agiter. Quel homme de sa main sut, comme lui, les prendre au fort de leurs ténèbres et, découvrant leur face à la pure clarté, faire comme un Hercule au monde épouvanté, entendre le concert de leurs plaintes funèbres. Ah, toujours verra-t-on d'un pied lourd et brutal, sur son trône bondir la stupide matière, et l'anglais préférer une fausse lumière au sublime reflet de l'astre impérial. Qu'en est-il fait du beau sur cette terre sombre, et doit-il sous la nuit se perdre entièrement? Non, non, la nuit peut bien jeter au ciel son ombre, elle n'éteindra pas les feux du firmament. Oh, toi qui fus l'enfant de la grande nature, robuste et nourrisson dans ses deux bras portés, toi qui, mordant le bout de sa mamelle pure, d'une lèvre puissante y but la vérité. Tout ce que ta pensée a touché de son aile, tout ce que ton regard a fait naître ici-bas, tout ce qu'il apparaît d'une forme nouvelle, croîtra dans l'avenir sans crainte du trépas. Shakespeare, vainement sous les voûtes suprêmes, passe lever le troupeau des mortels inconstants, comme du sable, en vain sur l'abîme des temps, l'un par l'autre écrasé s'entassent les systèmes. Ton génie est pareil au soleil radieux, qui, toujours immobile au haut de l'empyrée, verse tranquillement sa lumière sacrée sur la folle rumeur des flots tumultueux.